Thank you. Anhelo trabajar por el Señor, confiado en su poder y su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser, trabajar y esclavos del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiado en el poder del Salvador. El que quiera trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Sí, realmente Dios nos permite trabajar en su evangelio, en la verdadera palabra, ¿no? La cual Él nos ha permitido. Él murió por nuestros pecados para darnos la salvación y de esa manera poder presentarnos ante Dios. Así, con su palabra, haciéndonos justos, santos y perfectos por su sacrificio, el cual hizo en la cruz. Solamente por Jesucristo podemos llegar allá. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 504. Himno 504, Cuando allá se pase lista. Cuando las trompetas suenen en aquel día final y que el alba eterna rompa en claridad, cuando las naciones salvas a su patria lleguen ya y que sea pasada lista allí he de estar. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. En aquel día sin nieblas en que muerte ya no habrá, y su gloria el Salvador impartirá. Cuando los llamados entren a su celestial hogar y que sea pasada lista allí de estar. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Trabajemos por el Maestro desde el alba al vislumbrar. Siempre hablemos de su amor y fiel bondad. Cuando todo aquí fenezca y nuestra obra cese ya, y que sea pasada lista allí de estar. Cuando se pase lista, cuando allá se pase lista, se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Sí. Realmente Él llamará lista, ¿no? A aquellos a los cuales han recibido la palabra, la palabra de salvación y la sangre de su Hijo Jesucristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 492. Himno 492, Cuán gloriosa será la mañana. Cuán gloriosa será la mañana, cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia, esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Buenos días, hermanos. Gracias a Dios estamos aquí nuevamente. ¿Qué les parece? Ah, muy bien. Sí, está muy bien. Estamos agradecidos, ¿no? Dios cada momento nos guía y también en cada culto, ¿no? Es muy importante, ¿no? Para poder, ¿no? Para poder escuchar la palabra, también para que Dios, qué es lo que quiere para cada uno de nosotros. Por eso yo creo que cada mañana, o sea, cada domingo, por lo menos deben llegar más temprano. ¿Está bien? Porque tarde llega, yo pienso, yo, ¿sabes qué pienso? Que esa persona menosprecia mucho a Dios. Porque llega tarde, por eso. Aquí se usa una palabra, llega tarde, dice que falta de respeto, así piensa. Bueno, pero vamos a continuar, ¿no?, con el programa de hoy. Hoy, el hermano, para el culto de hoy, para el culto de esta mañana, el hermano Gregorio Cariba, él va a orar. Sí. Hermanos, vamos a orar para este culto. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias por este día. También, Señor, porque usted nos da todos los días su misericordia, su gracia, Señor, podemos recibir, Señor. Este tiempo también, Señor, su iglesia está avanzando, Señor, a través de las actividades que tenemos también. Usted también, como antes, el pueblo de Israel guiaba, Señor, según su misericordia. Usted quería mostrar su grandeza, su gloria, Señor, a ellos. Por eso Él los sacó, Señor. Este tiempo también usted nos salvó, Señor, de donde estábamos en el mundo, Señor, y así nos quiere llevar, Señor, este tiempo. Su iglesia va avanzando también, Señor. Usted siempre nos da siempre algunas dificultades, Señor, para que nosotros también podamos conocer, Señor, su gloria. Señor, este tiempo usted está trabajando mucho, Señor, y por eso también le rogamos, Señor, que usted ponga en nuestro corazón, nuestra vista, Señor, hacia usted, nos dé su sabiduría, su gracia, Señor. Puede llevar a los hermanos también, Señor. Antiguamente también al pueblo de Israel usted, Señor, salvó porque era su especial tesoro, Señor. Así también usted este tiempo salvó a los hermanos y también son su especial tesoro, Dios Padre. Por eso, por favor, usted guíe siempre en este camino, Señor. Nosotros somos, pertenecemos, Señor, a un cuerpo, parte de la iglesia, Señor. Nuestro objetivo, Señor, es anunciar su palabra. También, Señor, por favor, este tiempo, usted guíe, podamos tener, Señor, esa fe hacia su palabra, sus siervos, Señor. Este día también, usted bendiga a los hermanos, Señor, pueda que ellos recibir su palabra, Señor, puedan ellos también así avanzar, Señor, con esa fe que el siervo nos da, Señor, a través de su palabra. Usted, Señor, por favor, usted guíenos siempre a través de su palabra, Dios Padre. Señor, le agradecemos por este día porque usted nos da un sol radiante y así podemos también disfrutar, Señor, este tiempo, Señor. Por favor, usted apresure también a los hermanos que todavía no llegaron y así pueda bendecir, Señor, a todos, Señor. Podamos recibir siempre su bendición, Señor. Todo esto, Señor, le agradecemos y así oramos esta mañana en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Sí, hermanos. Ahora, continuamente, ¿no? Vamos a, después de esto, ¿no? Hay testimonio, ¿no? Y ahora, yo pienso que cada domingo, cada hermano debe anotarse, ¿no? Para poder testificar durante toda la semana. Bueno, esta mañana vamos a invitar al hermano Ricardo Monroy para que pueda testificar. Sí. Hermano, buenos días. Quiero compartir un libro de la Biblia, Romanos. Romanos 7, versículo 18. Voy a leer. Yo sé que en mí, esto es, en mi carne, no mora el bien, porque el querer el bien está en mí, pero no el hacerlo. Yo de verdad estoy agradecido a Dios porque me permite todavía estar aquí en la iglesia, poder escuchar su palabra de Dios por medio del siervo y la Biblia. De verdad, yo estoy agradecido mucho a Dios porque me ha dado la salvación. Yo quisiera ahora testificar un poco de mi vida de creencia. La verdad es que en mí, muchas veces yo quiero hacer el bien. Muchas veces hay cosas buenas que quiero hacer, pero como está escrito aquí en la Biblia, el querer está en mí, pero no el poder hacerlo. Esto estaba, el pastor compartía, ¿no? Y decía que nosotros, si no tenemos el poder, ¿quién lo tiene? ¿Quién tiene el poder? Entonces, Jesucristo tiene el poder para hacer. Nosotros, si nosotros nos uniéramos con Jesucristo, entonces todas las cosas podemos hacer. Por eso yo deseo, ¿no?, que Dios trabaje en mi vida, que Dios me permita avanzar conjuntamente con la iglesia. Aunque hay muchas cosas que también no quiero hacer, ¿no? Por ejemplo, la iglesia siempre nos empuja a las reuniones que tenemos casi todas las semanas, ¿no? Después tenemos actividades con la célula. Gracias a Dios también soy guía de zona, ¿no? Y yo a veces me pregunto, ¿no? Me pregunto y digo, ¿qué estoy haciendo yo realmente? ¿Por qué? ¿Por qué tengo que estar dando mi tiempo a veces, ¿no? Así pensamientos me vienen. Pero de verdad, yo me siento muy bendecido por estas actividades que tiene la iglesia. Me siento muy bendito porque mi tiempo también doy a la iglesia, mi tiempo, porque muchas veces también en mí surge, ¿no?, hacer cosas que no me conviene, malos pensamientos, pero por medio de las actividades de la iglesia, por las reuniones zonales, y ahora, ¿no?, que estamos también empezando a cocinar también, ¿no?, a preparar el almuerzo y reuniéndonos con las zonas, es un trabajo, ¿no? Es un trabajo. Ahorita, ahora, actualmente mi esposa está en la iglesia y está preparando, ¿no? Entonces es un trabajo traer también aquí y ahora incluso el prado está cerrado y surgen así problemas, ¿no? Yo no sé cómo vamos a hacer, pero sé que Dios va a trabajar también, Dios va a solucionar todos los problemas, ¿no? En mi trabajo también surgen problemas. Siempre en nuestras vidas van a surgir problemas, situaciones, dificultades, pero yo al menos creo que he encontrado, se podría decir, la clave, ¿no? Apoyarnos en Jesucristo. Yo, gracias a Dios, escuchando la palabra, siempre me dice, ¿no?, que todo tu trabajo, todo lo que te causa peso, déjale a Jesucristo, que Él va a solucionar. Y así es, ¿no? Dios ha solucionado todos los problemas que surgen en mi vida. Y por todo eso yo estoy agradecido cómo Dios está trabajando en la zona número 22. También nos estamos reuniendo y de verdad da alegría el poder compartir su palabra. Y también me da a mí mucha alegría el poder escuchar su palabra de Dios por medio del pastor Andrés. Por eso, de verdad, yo estoy muy agradecido a la iglesia, a los siervos que dan su vida, ¿no? Dan su vida para que todo esto se avance, todo esto se pueda realizar, ¿no? La iglesia realmente está creciendo bastante, ¿no? Gracias a Dios tenemos ahora incluso visitando diferentes salones y los hermanos pueden llegar también aquí. De verdad me da mucha alegría y de verdad yo necesito mucho de la palabra de Dios para recibir ese poder y la sabiduría y avanzar y poder vencer toda dificultad, problema, situación que surge en mi vida. Eso yo quería compartir, hermanos. Muchas gracias. Sí, hermano, muchas gracias. ¿Escucharon el testimonio, hermanos? ¿Ustedes no tienen envidia? ¿No quiere testificar? Sí, pero hoy no hay tiempo, por eso otro día. Se anota, entonces no hay problema. Sí, seguidamente vamos a invitar a Canto de Esperanza. Ellos van a cantar número 1, Te amo, y el número 2, Mi refugio. Sí, hermanos de Canto de Esperanza, pueden pasar adelante, por favor. Algunos todavía nos ve por medio de Facebook y también por YouTube, ¿no? Algunos hermanos sí, mejor que venga aquí a la iglesia. Pero los que no vienen, es decir, los que no están en nuestra iglesia, ¿no? Ellos también, como ve, entonces estamos muy agradecidos a cada uno de ellos. Sí, vamos a... Sí, ya se está preparando, ¿no? El coro Canto Esperanza. Entonces yo creo que, ¿no? Hoy estamos reunidos, ¿no? Aquí para poder agradecer a Dios. Ah, tengo que sacar, sí, gracias. Pensaba que yo nomás quería cantar. Sí, sí, pasen. Sí, vamos a recibir con un fuerte aplauso, por favor, hermanos. Sí, pasen adelante, hermanos. Ahora sí, nuevamente vamos a aplaudir. Sí. Gracias. cantando dos alabanzas, Mi refugio y Te amo. Te Sí, muchas gracias. Seguido vamos a invitar a Coro Nueva Alegría. Ellos también van a presentarse. Después de eso vamos a ver también video promocional de la Universidad de Corea. Y sí, pase adelante los de Coro Nueva Alegría. Perdón tengo yo y su Sí, muchas gracias, hermano. Dios tanto nos ha bendecido. También yo creo que Dios continuamente quiere trabajar con cada uno de nosotros, ¿no? Así pienso. Seguidamente vamos a ver video promocional de la Universidad de Corea. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들, 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳, 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳, 그곳으로 가네. 따따라라라라라. 따따라라라라. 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 나뭇잎이 손짓하는 곳, 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Sí, muchas gracias. Ahora llegó la hora, ¿no? Para que podamos escuchar la palabra de Dios. Sí, vamos a invitar al pastor Andrés para que nos pueda compartir la palabra de Dios. Muchas gracias. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. qhispiyasiña munkixa apt'asiniwa, ukampisa khititixa jakañapa naya layku apt'asinixa qhispiyasiniwa. Kuna askinaka jaqitakisti uka uraqinpacha ukhamaspa. Ukata almapa chhaqhayasispa. Ukatsti jani ukaxa qawqha pagsa jaqixa, almapxa, jaqina yuqapxa, awkipana jach'a munañapampiwa, angelanakapampi jutani, ukatwa sapa maynirusa luratanakaparjama churxani, kawkhana sapxansa uka akanakapasa, akat mä qawqhani, janiwa jiwkaniti, jaqin yuqapasti, taqi jach'a munañapampi jutañapkama. Tatitun arunakap liyt'awaytan. Ukatxa, jaqinakax sapxipi amuyt'apxi uñjapxi ukaxa, Diosan wawanakapawa sasina amuyt'apxi. Ukat iglesiar purisxa, juk'at juk'ata Tatiturux uñt'apxi. Ukhamarakiwa tantacha utinakar purt'asinxa, amuyunakapax trukakiptarakiwa. Jaqinakaxa amuyapxiwa, iglesiar sarapki ukanakxa, alabapki ukax, wali suma jaqinakaskapasa, jall ukham amuyapxixa. Mä domingo, maya domingo, purintanipxi tantacha utaruxa, walja tiempo purkasa, uñjaxa, iglesiar jutirinaka ukaxa, Diosar iyawsapki, kuns lurapxixa, uka jaqinakax, yaqhipanaka k'arisipxi, lunthatasipxi, yaqhipanaka ch'axwapxi, colerasipxi, hasta yaqhipanakaxa qullqinak sallqapxi, ukatxa sapxiwa, cristianonak kunak suma jaqirakist, ukanakasti lunthatasipxiwa, tuqisipxiwa, ch'axwapxiwa, sallqapxarakiwa, jall ukham uñtxapxix. Ukat, hermano, ukas ukham luristi, ukat ch'axwanaka, kuna jaqinak uñch'uki ukatsti, ukat amuyunakapasa, lup'iwinakapas maysarupï trukakiptix. Yaqha iglesiaru sari. Uka iglesiansti, amuyatat wali sumjamaw, wali suma jaqinakjamaw, ukatsti, ukat kuns kamach, kuns kamach ukatxa. Ukatxa, ukat wali suma jaqjam, ukatxa, jani jaqirus uñch'ukipkiti, jani jisk'achapkiti, jani k'aris lunthatsipkisa, ukhamaxa uñjapxixa, kawkir iglesias walispax nayan sarañaxatakix sapxipi. Ukatxa tantachishix kawkir iglesiarus, nax utt'iristsa uñch'ukipxix. Jani amuyatax jani wali suma jaqinakaw aruntasipxi, sum katuqt'apxi, amuyataxa akanakaw waljamax sapxiw. Ukaw chiqax sapxipi. Janiw k'arisipkiti, janiw ukanak parlapkiti, janiw engañkisa. Amuyatapatxa wali sumjamapi iglesianakaxa ukaruw tantacht'asipxix. Cuando jiwasan iglesiax, kunjamas jiwasan iglesiax, Misión Buenas Nuevas La Paz markan kunjamapachasa, aka Chuquiago markanxa, kunjam sumanakax uñjapta. Suma jaqinakati, munasirinakati, jumanakar jusi uñjapta. Janiw, janiw, p'iq wal khiwipta, janiw ukhamäpkitstaw. Ni ukanak imxasipxañamäkit jumanakaxa. Yaqha jilanakas kullakanak luntha, k'arisipxi, sallqapxi, qullqinaks mayt'asipxi, kutxa ni churañ munxapxiti. Kut ch'axwapxi. Jani jiwasan iglesianak ukhamäkitixa. Qawqhantix taqi chiqan ukax utjixa. Janipi uñist'ayapkitixa. Jani uka jan walinakap utji ukaxa, mistsuñapatakixa. Caín jaqisti ofrendataynawa, wali suma, Ofrendapaxa Caín, wali suma jupaxa, suma qichuran, Diosaxa ni munkänti katuqañxa, kunatsa jan munkpachän katuqañxa. Uraqit jupaxa ofrenda apanitanaxa. Kunapachatix Diosaxa lurkatayna jaqxa, ukaxa laq'at lurt'ataynaxa. Ukat jupaxa laq'at apsuta ukanakpi ofrendañ munataynaxa. Ukaxa Diosax sän ukax q'añuw janiw walikiti sänwa. Caín jaqin chuymapansti janiw wali utkänti, uk imxatt'asïnwa. Ukatxa achunak apänxa, jichhürunakax ukhamarakipï. Wali suma jaqinakjama, munasirinakjama. Uka iglesiaxa chiqaw sapxix. Ukham tiempo pasakipkipanxa, ukham tantachasxtanxa, ukatxa uñstxixa, kunjama kasta jaqïtansa, jan walinaka, k'arisirinaka, uñisirinaka, uñch'ksirinaka, ukhamawa, kunaymani jiwasat uñst'ayxtanxa, ukat, ay, akanakasti, jupanakaxa, cristianonakachi kunatsa ukhamapxisti sapxiwa. Kunapachatixa iglesian ukham jumanaka uñjaptax janicha. Uñjtat janicha. Yaqhipanakan chuymanaka wali jist'antasipxi. Ukaxa qhispiyatätnaxa hermanot sarakiw k'arichkaraksa sawasxapxi. Uka mayni kullak sarakiw janiw wal parlkiti sasin. Ukatxa jilapurasa tuqisipxi ukhama. Kunapachatixa mayt'asipxi qullqi kunas kamachixa. Jani kutt'ayañ munxarakiti, ukatxa ch'axwxapxi. Kunaymani jan walinaka utji. Ukatxa janiw utañ munxapxiti. Ukatxa jupanakax chuymanakaps qalarayasxapxi. Kunsa, kunats ukham parlt'chi alwatanxa. Kunapachati iglesiar purtan ukaxa. Tatitun arunakap ist'i. Kunjamtix na yatiyapksmaxa iglesianakanxa, wali munasir jaqinakachixay, Tatitun wawanakapätan, pero jakäwisansti mayjarakiwa. Uñist'ayax jan walinakax. Ukatxa mayjt'asiñanaka utjix, pantjasiñanaka. Ukatxa akasti chiqa iglesiapachat, ukaxa qhispiyat jaqïchixay kunats uchix ukhamäpachix, ukham yaqhipanakax jan walinak lup'xapxix, chuymanakan imantasxapxix. Ukatxa arunakxa ist'ixa janiw katuqxiti. Uka lup'iwinakapaxa jaya jayar kipst'awayxiwa. Ukatxa jani ist'añ munxiti, ukaxa, uka payachasiñanakaw mantawayxi juparuxa. Kunats ukhamaxa kamachpachaxa, kunatäpachasa. Jilanak juti iglesiar, amuyataxatxa Tatitun arunakap ist'iri. Waljaniwa, jupanakakiwa sapxixa nax uk ak lurax sasina, lup'iwinakapar. Jutiwa iglesian arunakap ist'iri. Ukatxa jupanakaxa Tatitur iyawsir jaqinakawa. Aka jaqinakaruxa Diosan arunakapaw irpañapax. Arunak ist'asaxa, ukatxa iyaw sapxiw. Ukatxa, ukat lup'iwinaka ist'asaxa, ukatxa iyaw sapxaraki. Ukat kunjama ukaxa iyawsañanaqisa. Diosan arupxa ist'asipxiwa, iyaw sapxiw. Ukatxa jaqinak uñjasaxa kunjamäpkit ukhamarakipxisa, akhamarakipxisa, janixay ukhamäkchitix, kunja, ukat wali sumja jaqjamarsansa ukhamäkitixa, sxapxapi, mayjt'xapxarakipi. Ukatxa, jupaxa uñtawipampi, p'iqi lup'iwipampi, ukanakxa ukham lup'xapxix. Ukat Tatitun arunakap ist'asaxa, ukatxa nayarux iyawsaskarakta, nayapachpax iyawsasiskarakta. Ukat Diosan arup ist'asax iyawsaskarakta, ukatxa pantjasiñaw utjix. Ukatxa ukham lup'impixa, ukatxa nayan chuymaxankaskixa, ukatxa jitjtawayxiw. Jitiqtawayxa, ni munqhiti, como utañxa. Inas mä chiqa Dios, iglesiakipan kunats ukax pachpacha. Ukat mayni qhispiyat jaqixa, nax Diosan wawapatwa siwa. Arunak ist'asaxa, kunats jakäwiparxa ukhamäpacha. Uka kunats ukham, kunayman aka chuymaparux qhiparxix, uka jan walinak uñjasax. Ukat sxapxiwa, janiw uka iglesiax askïkiti sxapxiwa. Ukat yaqha iglesiaru saranukupxi. Kunati juparux mun gustki ukham. Ukat uñjasaxa, kunjamas yaqhanaktaxa, kunjamas parla, amuyataxatxa aka iglesiajama walix sapxi. Ukat kuns lurixa, ukatxa wali sum, chiqasa, jani k'ariskiti, aka wali sumanakax sapxi. Ukat ukham iglesia sarkasaxa, ukham pasakiptask urunakaxa, ukat uñjarakiw pachpakirakiki, ukatxa chiqa mistawayixa, yaqha iglesiarakik sarawayxarakikix. Biblia liyt'asaxa, supayaxa, ukatxa sallqistupi jaqirux. Mä wawa utjäna. Ukat mä jach'at muruq t'ant'anak aljapxixa. Cochabambanxay wali jach'anak utjixa, Sucrencha. Wali jach'anakapini t'ant'ax utjix, jap'iqixat suk'am jach'a. Uka t'ant'axa, ukham mä jach'at t'ant'anin mä wawax, mä jiliraqixa, ukatxa, jupaxa mayjasiraqipi pobre, manq'at awtjat jaqinwa. Kallinakanak jupax qamäna, uka wawax wali jach'a t'ant'anipi, uka jaqix siwa, kunjamsa uka t'ant'ax aparirista, manq'at awtjitu sapi uñch'ukix. Ukatxa, a la fuerzax aparaspaw, pero janiw ukax askïkiti. Kunats wawarux apaqtax sapxaspa jaqinakax, ukatpi uka jaqixa, wal lup'ix kunjams uka t'ant apaqt'irista sas, nax manq'at awtjitu si. Ukat wawaruw jak'achasi uka jaqix. Wawa, kunix, wank'u jumar gustamti, muntati sas. Ukat t'ant na mayt'itasmati, ya, sasaw t'ant mayt'i. Ukat kuns lurixa, uka jaqixa, wali jach'a jinchunakani ukham t'ant'ax kuns, juk'at juk'at k'ichirpayi. Ukat k'ichirpayisaxa, jinchup lurt'i. May jinchupxa, ukhamaraki lurt'arak, lakapar uskuntasirak. Ukatxa, tukt'ayxa akax wank'uxsa. Ukatxa, uka conejo apaqt'as, wank' apaqt'asax wali kusisita uka wawaxa. Wali k'uchikiwa uka wank' apaqsa. Ukatxa, uka mendigo jaqixa wali ch'ikiwa. Ukaxa t'ant k'ichirasaxa manq'antchixaya. Ukat sist'asxaraki. Ukatxa sarakiw, janit juk'amp uñst'aytisma. Ukat ukham parlasaxa, taqpacha manq'antxäna. Purakaruw manq'antxäna, wawarux sallqxäna. Ukham parlkasa uka wawaxa, jani amuyt'añ puedkänti. Uka jiliraqixa naruxa sallqaskitu, uk jani amuyt'känti. Kunas wawaru gustixa. Uka wali suma, kunjamsa wank'urux tukt'ayixa, ukakiw wal gustänxa. Ukatxa wali suma jupax kusisitaw, kunats uka jisk'a k'ichiratakaxa mendigo jaqina purakapankxän, mayjasiraqin purakapan. Wali yatiñanin uka jaqixa. Ukat wawanakanxa, jana amuyaskit, ukhamachi sakiwa. Ukat qhiparux si kawkhankisa t'ant'axaxa, sasaw sixa. Akankxiwa t'ant'amaxa. Ukatxa wawaxa, ukhamakiwa, ni utjit jupatakun. Supayaxa ukhamarakipi. Wali yatinkankañipi supayaxa jiwasar sallqañatakix, jiwasasti ukar jalt'iriraki. Ni amuyt'asktanti wawjama. Ukatxa rey Davidaxa Israel markaru jupaxa apnaqäna. Jupaxa munixa taqi kunaspa, esposanakani, wawanakani, ukhaman rey Davidax, mä uruxa, Palacior purt'asisaxa, supayaxa, mä warmi wali sum uñist'ayaxa Davidaruxa. Ukat wali jiwa warmikïnapï. Jupax warmin wawanïskiwa, walja warminakani. Wawanaka princesanak, príncipenak, wali sumänwa jakäwipax David chachanxa. Supayaxa sillqhipi David uñtam. Jiwa warmikiw khayax. Ukat khaya warmixa wali sumawa sa uñtxänaxa, sallqhataxa. Ukat jupax yaw sasaw sänxa. Génesis qillqataxa, ukatxa Adán tuqitwa qalltsna liyiñxa, Davidax kunjamänsa, Adanax kunjamänsa, hasta Judas Iscariotkam purisax. Wali sum sallqhäna supayax jaqinakaruxa. Jesucristo pachparu, jupaxa jak'achasïnxa, sallqhañ munänxa, k'arintixaya, k'arintixaya. Ukatxa, jiwasanakar, jiwasarux ukhamarakipï sillqhi sarnaqix supayaxa. Ukat, uka jaqi uñt'isaxa, uka warmiruxa sallqhipi supayax. Ukatxa, wali sum, ukatxa warminiskänwa. Diosax taqi kun churäna. Davidaxa, ukhama, uka sallqha uka tuqisaxa, aynacht'änwa. Aka alwatanxa, supayaxa, uka supaya, yanqha supayaxa, wali ch'amaniwa, ukhamaraki wali yatiñani, jupanakarux, jumanakarux sallqhañatak uñch'uksipktamwa. Facilak jumanakarux sallqhapxiristamxa. Ukatawa aka alwatanxa, jiwasax liyt'tanwa, San Mateo qillqata, San Mateo capítulo 16, versículo 3 ukawjanxa. Kunapachata Jesusaxa Cesarea de Filipo satäkisa ukaruwa purkäna, ukapachax discipulonakaparu jiskt'äna, khitis sapxitus jaqinakax naya jaqina yuqaparuxa? Ukhamaw discipulonakaparu jiskt'äna. Khititaw sapxitus jaqinakaxa? Aka jaqina yuqaparux kamsapxisa sasa. Jupanakasti sapxänwa. Mayninakaxa bautisiri Juanawa sapxiwa. Mayninakasti Eliseowa sarakiwa. Yaqhipanakasti Jeremiasawa sapxarakiwa. Jan ukaxa yaqha profetanakapachawa sapxarakiwa. Ukata sarakïnwa, jumanakasti khitiwa sapxarakistasa? Ukapachawa Simón Pedroxa si. Ukapachawa Simón Pedrox si, jumaxa Cristo Tatitütawa, jakkiri Diosan yuqaparakïtawa sasa. Kamsapxisas. Discipulonaka Pedrox siwa, Pedro ist'asaxa, ukat Jesusaru sänwa, jumanakaxa yatxaptaw kamsans Pedroxa. Aka alwatax liyt'araksnapi, jiskt'apt. 16 ukhanxa. Ukapachaw Simón Pedrox si, jumaxa Cristo Tatitütawa, jakkir Diosan yuqaparakïtawa. Pedroxa Jesusan discipulopänwa. Ukat jupamp chik sarnaqasaxa wal uñt'äna. Ukat kamsänsa Pedroxa. Khitisa jaqinakaxa y jaqina yuqapasa, ukat kamsapxänsa. Liyt'aptaxaya, anchi liyt'apkaraktaxa. Simón Pedrox kun sänsa, jumawa Cristo Tatitütawa sänxaya. Jupanakax uñt'apxi khitinsa Tatit Jesusaxa. Jakkir Diosan yuqaparakïtawa sänxa. Jumaxa Cristütawa. Jakkir Diosan yuqapätawas. Aka alwatan, akankaspa Jesucristoxa, naya lanti, ukax pulpituna qhanañchaskaspa, ukham lup'iskaspa, ukat jist'arakispa. Kamsas khitïtaw sapxitus nayarux, Juan Bautistataw, Eliasataw, Jeremiasataw, ya inas yaqha profetarakista, sapxiwa. Jumanakasti kuns jumanakax lup'iptax kamsaptasa, sas. Jumanakax sapxañamarakiwa. Jumanakax kamsaptasa, jumax Cristo Tatitütaw, jakkir Diosan yuqapätawa, sasaw sisnaxa. Kunjamats jumanakax yatiptaxa. Khitisa Jesucristoxa, Cristowa. Jakkir Diosan yuqapätawa. Jumanakax yatipxaraktawa. Pedros yatirakïnwa. Tatit Jesucristona jupamp jak'ankänwa, janiw mä aliq jaqikïkänti, alaxpachat jutir jaqïnwa, Diosan wawaparakïnwa, jawla ch'amani, Cristo satänawa, nayan Diosasänwa, taqi kun jupax luraspaxa, jiwasamp chikt'ataxa, jupaxa, kunapachat jist'i ukaxa, kamsaptas jumanakaxa, kuns lup'iptaxa, nayatxa, sasaw jiskt'än. Ukat ratukiw Pedrox sayt'asin jupar sänxa. Jumaxa Cristütawa sasina. Jumaxa jakkir Diosan yuqaparakïtawa sarakïnwa Pedroxa. Jupaxa jiwasan dueñosawa, jupanktanwa jiwasaxa. Jupaw jakañ churistu, juparaki apaqistaspa. Jiwasaxa jupanktanwa, dueñosawa, Diosawa. Janiw jupax juchunïkiti, mä aski chiqa jaqiwa, santuwa, Diosan wawapaxa. Ukhamaxay Pedroxa, juparux sänxa, wali sumxay uñkatänxa, jumanakax sapxarakta khitis Jesusaxa, jakkir Diosan yuqapas, Cristowa saptaxaya, jumanakax uñt'aptaxaya, jumanakax iyawsapxaraktati, jiwasan Diosasaw ukxa saptaxa, Diosan wawap yuqapa ukx yatiptaxaya, creeptaxaya, iyawsaptati, jumanakax uñt'apxaraktaw Pedrokipkaki. Ukatwa Jesusax sarakïnxa, jach'añchänwa Pedroruxa. Ukatxa, ukapachaw Simón Pedrox si, jumax Cristo Tatitütawa sasaxaya. Jesusast juparux sarakïnwa, kusisiñanïtawa jumax Simón, Jonasan yuqapa, janiw khitis jumaruxa yatïktamti, jan ukasti alaxpachankiri Awkixaw yatïtamxa sänwa. Kusisiñanïtawa sänwa. Jach'añchänwa Pedroxa. 17-nxa Jesusast juparux sarakïnwa, kusisiñanïtaw jumax Simón, Jonasan yuqapa, janiw khitis jumaruxa yatïktamti, jan ukasti alaxpachankir Awkixaw yatïtamxa. Nayasti saraksma jumaxa Pedrotawa, nayasti aka qallxaruwa iglesiaxa sayt'ayasï. Ukxarusti janirakiwa jiwañasa munañapasa atipkaniti saraki. Churarakimawa Diosana aka pachana chinkatat uka alaxpacha chint'atarakïniwa. Kuntixa jumaxa aka pachan jararkät ukxa alaxpachan jararatarakïniwa. Ukatwa Jesusaxa jupanakarux wal iwxt'äna, janiw nayaxa Cristutaxa qhanañchapxätati sasina. Jumanakaxa iyawsapxañamawa. Jesusaxa jiwasana alaxpacha Awkisawa. Diosan yuqaparakiwa. Janiw jupanx mä jisk'a juchas utjkiti, ni q'añusa, ni kunasa. Ukhamaw jiwasax iyawsañasa. Ukham Tatitu Pedrot ist'asaxa, ukatxa sänwa, janiw jumax Janchimatsa, kunatsa ukax yatiñ kankañax jutanxa, alaxpachata. Diosawa jumarux yatiytamxa, nayax Diosan wawaxätaxa, sasaw säna. Ukatxa, Tatit Jesús khitirus bendicinxa, jumanakaru. Jumanakaruti, jumanakaxa Pedrojamarakixa arsupstaxa. Kunjamsa Jesusax piensix, khitis Jesusax. Alaxpacha Dios, jakkir Diosan yuqapawa. Jumanakaxa yatiptaxaya, jumanakaruxa ukhamaraki bendicionanaksa warxatapxätam, kunjamtix Pedroru bendiskänxa, ukapachpa. Tatit Jesusaxa wali yatiñ kankañänwa. Pedrosti mä katuqänwa, Tatitun waxt'äwipa, uka yatiñ kankañ katuqänxa. Janiw jumanakat Diosankiwa. Pedrox uk ist'asaxa, wali kusisitänwa. Wali kusisitän Pedroxa. Ukhamaraki discipulonakaxa, ukhamawa Pedroruxa, wali kusisitän Pedroxa. Jesucristo jach'añchän Pedrorux ukham parlatapatxa. Ukatxa parlarakipï. Tatit Jesús parlix, ukat Pedrorus parlxayarakiwa. Akaxa versículo 21 ukhanxa, ukapachawa Jesusax discipulonakaparux qhanañchäna, qalltäna, jupana jiwäwipatxa sarakïnwa, Jerusalenaru sarañaxawa wakt'itu, ukatsti chuymani jilirinakaxa, ukhamaraki sacerdotenakan jilirinakapampi, ley yatichirinakapam wali t'aqhisiyapxitani. Ukatsti jiwarayapxarakitaniwa, jiwayapxarakitaniwa. Ukampisa kimsüru jiwataxatsti jaktawayxäwa, sarakiwa, jupax arsüna. Ukhamaw jupaxa wali sum qhanañchänxa. Principal sacerdote, escriba ukanakaxa, nayar aljantasaxa, uka naruxa cruzan jiwayapxitan, ch'akkatapxitaniw sän. Uka jupax parlxayaskän discipulonakaparuxa. Jiwañapat parlaskänxa. Na Jerusaleniruw saräxa. Nayaxa Tatitun munañap phuqhiriw purintxa akawjaruxa sänwa. Ancianonak, escribanak, sacerdotenak, jupanakax jiwayapxitani. Ukat kimsürut pasatatsti, na jaktawayxarakiwa sänwa. Ukhamaw jupanakarux amuyt'ayänxa. Discipulonakapax sarakïn. Mä discipulonakapax sänxa. Pedro pachpat arsurakïna. Ukatxa, ukat Diosax bendicitu, ukatxa Dios, Cristosa jach'araptarakitsa. Ukat naxa arsü sasapa. Ukat parlarakïnxa. Uk ist'asinxa, Pedroxa yaqhawjaru irpaqasinwa, saparuw wali iwxt'äna. Diosax jan munpati ukxa, janiw ukaxa jumaru pasañapäkiti, wakiskaspati, pasañapax wakiskaspati sasina. A ver, jumanakax liyt'apxarakimcha, liyt'añän taqin mayar tukt'asaki. Pedrox kun sasas sänxa, uk liyt'apxañäni, versículo 22. Jikxataptaxaya, uk ist'asinxa, Pedroxa yaqhawjaru irptasinwa, saparuki wali iwxt'äna. Diosax jan munpati ukxa, janiw ukaxa jumar pasañapaxa wakiskaspati sasa. Ukham Jerusalenaru nayax sarä, uka escribas, sacerdotenak, principalan ancianonakaxa, naruxa romanonakaru aljkatapxitani, ukatxa cruzan nayaruxa ch'akkatapxitani, ukan jiwäxa. Ukat kimsür pasakiptatatsti, nayax vueltat jaktäxa, sasaw sänxa. Ukhamaw discipulonakapar sänxa, discipulonakapax wali atento isch'ukisipkäna, Pedrosti ukat arsurakïnxa. Ukhamxay Pedroxa Jesusar sänxa. Ukatxa iwxt'aña qalltäna. Jupaxa achikt'askänwa Jesusaxa. Diosax jan munpati ukxa, janiw ukaxa jumaru pasañapaxa wakiskaspati sänwa. Kuns parlaskän Pedroxa, janiw ukhamäñapäkiti, janiw ukhamäkaniti sänwa. Kuns sañs munixa. Diosan wawapäkasaxa, Dios kunats jupax jiwanix, janiw ukhamäkaniti, janiw ukätati sänwa. Nayaxa, janiw ukhamäñapäkiti, nayaxa yanapt'äwma ukaruxa sasaw sänxa. Jichhax walja jaqinakapi ukham parlarakix iglesiar jutapxi, ist'asinxa, arunak ist'asinxa, iglesiankasinxa, pastoranaka, lideranaka, arunak parlapxi, Pedro kipkaki. Pedrox wali sum ist'i, nax khititsa. Cristoxa jiwasan dueñosächix, jupaxa, jupankstanxaya. Jesusaxa, Diosan, jakir Diosan yuqapächixaya sasa jupanakax sapxi. Ukhamarakiw jichhaxa iglesiar jumanakax purt'aniptaxa ist'aptawa. Ukampixa, ukharkamaxa amén saptapi jumanakax. Jesusaxa, jiwasan Diosasawa. Jiwasaxa, Diosan yuqaparakïtan, wawanakaparakïtan jiwasax. Janiw juchanïxtanti. Ukat Jesús kuns parlixa, jaka, jiwañapat parlixa. Ancianos, sacerdotes, escribas, jupanakaxa narux cruzaru ch'akkatapxitan, jiwaw nayaxa sänwa. Kunapachatix ukanak qhanañchki ukaxa, Criston jiwäwipxa, ukatxa jaktaw kimsür pasakiptipanxa sänwa. Ukhamäniwa discipulonaka, jan jumanakax llakisipxamti sänwa. Nax jiwañaxapuniwa sänwa. Ukaxa Diosan voluntadapa jupaw ukham muni. Uka jiwäwixanxa taqi juchanak p'amp'achäxa sasin. Kimsürutxa jaktxawa. Ukatxa waxt'atäxiwa, ukax pagatäxiwa. Janiw manuxtanti uk juchanakatxa sasanawa jupaxa sänxa Pedrosti uk ist'asaxa. Kuns ukat jupax sasix. Kunsisa Jesusarux. Jan jiwpati si, Diosax jan munpati ukxa, janiw ukaxa jumarux pasañapäkiti, wakiskiti, sasaw sänxa. Kunats jumax jiwañ muntaxa sänwa. Nayax yanapt'äwa, nax janiw jiwañamäkiti sänwa. Ukaxa janchinak parlänx Pedroxa, janchipanak parlänx, kunjams ukxa amuyt'aptaxa. Jupaxa munix khitir Jesucristoru munänxa, jaqjamax. Uka Pedroxa cristiano, jupasti munänwa Tatit Jesusaruxa. Wali suma jaqïnwa. Ukatxa Biblia ist'asaxa, ukat Pedrot ist'asaxa, ukatxa 23 ukhan sarakiwa. Jesusasti kutikipstasinxa, juparux si, nayat saraqita supaya. Nayaruxa pantkhasiyirjamätawa, jumax janiwa Diosjama amuyktanti, jan ukasti jaqinakjamakiwa amuytaxa, sasa, sasa. Jumax jaqinakjamakiwa amuytaxa. Tatit Jesús jiwaniw, cruzana jiwani. Ch'akkatatäniw, cruzaru, jall ukhama, ukatxa, jaktarakiniw, sa jall ukhamaw Tatit Jesusax parlan. Janiw ukhama lurañapäkit, janiw ukhamäkaspati sänwa Pedroxa. Juma pachpatxa khuyapt'ayasimay sänwa. Jupaxa jaqjamaki mä janchi jaqi jakänxa amuyupataki. Walis amuyt'asir jaqjama. Nayax ukankäwa sänwa, jan jiwañapatak nax ukankäwa sänwa. Uk ist'asax Tatit Jesusaxa. Jumaxa nayarux lanktasïtatsmawa siwa. Pantkhasirjamätawa siwa. Jupaxa jan wali amuyasir jaqïnwa, ukat ukhampana. Janiw narux mä pantjasiriñatakkamaw parltaxa sasa. Jichhürunakaxa aka iglesia purt'anisaxa, wali alwata jutaptaxa, ukat suma q'umacht'asina, isthapt'asinat ukham jutaptaxa. Chuymapaxa wakt'at ukhama purintaniptaxa nicha. Jumaxa khitisa nayanx ukham lurañatak, khitis iyawsaspax aka alwatanxa, jumaxa sapxarakta, kun saptasa, khitis Jesusax saptaxaya. Diosan jakiri yuqapaw saptaxaya. Jumanakax wali suma Diosan arunakap yatipxañamax. Cristoxa, jisa, Jesusaxa, jiwasana Cristosawa, jiwasaxa, jupa dueñosawa, ukham sixaya. Diosan jakir, Diosan yuqapaw. Jumanakax iyawsaptaxay ukaruxa. Anchhit aka warsan jikxatasipta, khitis ukarux jan iyawskaspax. Taqiw saptaxa. Jesusaxa jakir Diosan yuqapawa, aski, jupax justo, jan juchan jaqi, ukhamaw Tatit Jesucristox. Aka arunakar jumanakaxa iyawsaptaxa, amparanakam ayt'asipxamcha, janiw jumanakam uñkatsipxamti, Diosar amparanakam aytapxam. Taqin iyawsir jaqinakaxa amparanakam luqtapxam. Chiqa amparanaka ayaqapxa. Khitinakas jan iyawsapkta ukanakaxa aytapxam. Jani khitis ampar luqtkiti. Taqiniw iyawsaptax. Tatitux jiwasan Cristosawa. Jupaw dueñosaxa. Jupaxa Dios, jakir Diosan yuqapawa. Aski justo jaqiwa. Janiw jupax mä juchanïkisa. Santo, poderoso, ch'amani. Santo ch'amani Diosawa. Ukax chiqawa. Aka alwatanxa, taqi iglesianakanxa, taqi chiqanxa, tantachasipkixa. Jupanakar ukhamarakiw, jaki, chiqa ukanakar jiskt'naxa, jupanakax nayan Cristoxawa sapxaniwa. Diosan yuqaparakiwa sasin. Taqiw ukarux iyawsapxi. Aka pachpansa ukham wali sumakisktanxa, ukat uk ist'asaxa, ukatxa, ukat jupanakar amuyt'ayänwa. Nayax Jerusalén markaruw saräxa, ukatsti jiwaw ukanxa, escriba, sacerdotes, ancianos, principales, jupanakaw jiwayapxitani. Jan jumanakax llakisipxamti. Nayax jiwañaxapuni wakisi. Jumanakan juchanakam layku. Ukat kimsür pasakiptatatsti, nax jaktxawa. Ukatxa, vueltat jumanakampixa, jall ukham sasinawa, amuyt'ayäna. Ukata Pedroxa surakïnxa. Pedroxa, jupaxa mayja amuyt'arakïnxa. Ukat Pedroxa may parlxayt'änxa. Jan juma jiwañamäkiti. Diosax jan munpati ukxa, janiwa ukaxa jumar pasañapaxa wakiskiti sänwa. Ukatxa Cristox sarakïnwa Pedroruxa. Nayat saraqita sänwa. Pantjasïrjamätaw jumaxa, janiw Diosjam amuykktati, jan ukasti jaqinakjamakiw amuytaxa sasaw Pedrorux sänxa. Nayraqataxa sänxaya, janiw juman lup'iyumat uk arstati, Diosaw yatiñax churtamxa sän. Ukatxa Pedrox sarakïnpi, janiw wañamäkit sarakïnxa. Kamsänsa ukat Tatit Jesusaxa, supayan saraqita nayata sänwa. Supay nayatx saraqita, jumax pantjasïrjamätawa sänwa. Ukatxa wal lup'ipxix, khitisa k'arinaka, khitis Jesús contraxa, k'arinaka, maleantenaka, juchararanaka, umir jaqinaka, droga apnaqirinaka, k'arinaka, ch'axwirinaka, juchanak lurapxi, sallqasirinaka, ukaw supay, Dios contrax sapxi. Janiw ukx arsuwaykiti Jesusaxa. Jumati k'arisistix, lunthatasiskta, sallqasta, jumaxa enemigoxata saram, janiw ukhamiskiti, Tatit Jesús. Khiti contras parlix. Khititanas jupar pantjasirjamax. Khititanas enemigopax, chiqpach enemigopatanax, Dios contrax. Khititaynas. Supaya. Ni jiwasax munktanti. Supayawa Dios contraxa. Jupaxa Dios contrawa. Ukatxa Tatit Jesusax kun sañs munix. Khitis chiqpacha enemigoxa, Diosaraxa. 24 liyt'añäni. Jesusasti discipulonakaparuxa sarakïnwa: Maynitix nayar arkañ munchitu, ukaxa jupa kipkat armt'aspan, ukatsti arkitpan. Jakañapa apt'asirjamächi ukasa. Kunatsa ukham parlpachänx Pedroruxa? Jumax nayar pantjasirjamätawa, sänwa Pedroruxa. Jumax supayaxa sarxam, sänwa. Wali, wali usuchjir arunakänwa. Jesusaxa Pedror jaqunukuñ munänxa, jumax janiw discipulaxtat sispachänti, ukat ukham arspachänxa, Pedror sispachänxa, ukhamäpachati. Tatit Jesusax munänwa discipuloparuxa, nayamp chikt'at sarnaqpan, nayamp sarnaq, nayaw imt'ama, nayaw bendecima, nayaw yanapt'ama, nayaw kunsa jan walinaks sumar kipstayax sänwa, nar arktita sänwa, nayamp chikt'at sarnaqam, instrumentoyatawa. Jumax wali jach'a jaqi ch'amani, nayaw yanapt'ama sänwa Jesusaxa. Ukatsti, Pedrosti, janiw Tatit Jesús arkxarañ puedkänti, kunatsa jan arktañ puedpachänxa. Aka alwatar jumax sapxaraktati Tatitur arktirist sasaxa, janich munapktaxa. Jumanakaxa, jakawinakama, amuyunakamarak sarnaqañ munapktaxa. Aka alwatax ist'asinxa, Tatit Jesús arkañ muntati. Ukat kunatsa wali askïpachax Tatitur arktañaxa. Jiwasaxa jak'aruki uñtanxa. Ukatxa Lot chachats parlaraktan pasirix. Jupax uñtanwa, mä, wali suma pajonal pampa uñtanxa. Wali sumaspa ukar uywasiñax sasa uñch'ukinxa. Ukhamaw Lot chachax uñtanxa. Natakix wali askïniw aka suma uywatakis, nayatakis, jall ukhamam muyanxa. Waljaniw jaqinakaw ukham si, aka jaqix wali suma ukarunaxa, ukankaw sasin. Amuyatapatxa ukham lup'inxa. Ukax mä negocio, ukax mä estudio, ukax wali askispawa sapxänapi. Kunapachatixa, ukaxa, uka pajonal pampa uñtän Lot chachaxa, amuyatapatxa, walja jaqinakaxa, juparux kusisiñ churapkaspa, jall ukham amuyapxäna. Ukata jupaxa, sänxa, ukaruw jakir sarawayxäna. Ukaruw mantanxa, uka Sodoma Gomorra uksaru. Kunjamsa, mä wawjamaw yaqhipaxa amuyt'asixa. Wawaxa kuntix wali sumanak uñji uk munt'ixa. Wali kusisita jupaxa. Janiw amuykiti kunas kamachaski ukxa. Jiwasanakaxa, ukhamarakïtanpi mä wawar uñtata. Ukat sarktan, sarasktan, sarkastan, ukat kunas purinixa, mä fracasañaw juti. Janiw ukxa uñtañ puedktanti. Kunjamat jiwasaxa, taqi jaqinakaxa, mä yatinkankañax wali aynacht'atapi jiwasanxa, supayaxa, ratuki ukhama uñjasax sallqistuxa. Tatit Jesusar arktañaxa, wali amuyt'asis arktaña, wali ch'amani Diosächixaya. Wali yatinkankañaniw jupaxa. Supayat juk'ampi jach'awa. Jumanakatixa Tatit Jesusar arktasipksta ukaxa, jupamp sarasktanxa, inasa aynacht'snaxa, pero Tatit Jesusaxa kathapistuwa, waytistuwa, ch'amanchistuwa, irpistuwa. Janiw jupax antutkistuti. Ukatxa wali sumaw Tatitur arktañaxa. Kunjams Tatiturax arktasmaxa. Tatituxa discipulonakaparu parlxayänxa. Tatituru ukat ukham amuyt'a. 24 ukawjanxa. Taqin liyt'apxañäni. Verso 24 ukawjita. Jesusasti discipulonakaparuxa sarakïnwa: Maynitixa nayar arkañ munchitu, ukaxa jupa kipkatxa armt'aspan, ukatsti arkitpan, jakañap apt'asirjamächi ukasa, sarakïnwa. Jumanakax jilatanak ist'aptaxaya, Tatitur arktasiptaxa, awisaxa lup'iwinakamaru arktaptax, Pedro kipkakiwa, jupa pachpakiw ukanakax parlänxa, kunapachati uñjänxa, uñtasaxa, lup'iwisaxa, uka walix, ukham aptänxa, jupax katuqänwa Tatitun arunakapa, Tatitun aka jaqixa confiyt'asiwa, uka amuyt'aptati, amuyt'aptati. Pedros ukap kipkarakiw ukham sän, Jesucristom chikt'ataskänwa. Jupax iyawsarakïnwa Tatitur Diosaruxa. Diosarux iyawsaskänwa, arktaskänwa. Jesusaxa Cristoxawa. Jakir Diosan wawapäwa sän Pedroxa. Ukatxa amuya nayrapam uñtasa. P'iqipan lup'iwinakapampi. Uka jani jiwamti, kunats jiwat jumax jani ukamti. Nanakax kuns lurapxä jumax jiwat ukaxa sänwa. Ukhamaw lup'iwipax arsuyänxa. Walja jaqinakaw Pedro kipkaki amuyunakapamp sarnaqapxixa, arunak ist'apxiwa. Jesucristoxa jakir Diosan wawapäwa, jupaw narax bendecitani. Kunapachatixa parlkixa, discipulonakapar ukhaxa jiwawa sasin siskixa, ukat jaktarakiw kimsürutxa sänxaya. Jani ukax amuyata waljamäkiti, kunats jiwani, kunats cruzan jiwani, janiti kunat piensa cruzan jiwañapax wakt'pachaxa, jani ukax walïkaspati sapxipi. Ukaxa cruzan jiwañapax mä maldicionäkaspas, ukham amuyata amuyapxänxa. Juchararanakakiw uka cruzanx jiwañapänxa. Kunatsa Tatit Jesús ukham jiwaspaxa. Kunsa ukxa yatichañ munistuxa. Janiw jupaxa munirjamäkänti ukham jiwañapxa Pedroxa. Diosax jan munpanti ukxa, janiw ukaxa jumaru pasañapax wakiskaspati sänwa. Inas sänxa, jani askïkaspax ukham amuyt'chïna. Kunjama jan walïtap amuyt'chïna. Ukhamapi hermanonakax utjixa wali débil. Facilak aynacht'apxi. Ukanak amuyt'as, janiw ukax sapxixa, uka iglesia janiw askïkiti sapxarakipi. Kunjamsa mä suma chiqa iglesia uñjksnax. Yaqhipanakaxa p'iqinakapat apsuschakirakipi parlapxix, mä chiqpach iglesiax kun lurañapas wakisix. Janit k'arsiñapaki, janti ch'axwañapaki, jan walinak jan lurañapäkixa. Jaqjama tukt'ataxa, kuns lurtanxa, wali sum ist'asaxa, Pedro kipkakiwa, jupapachakiwa parli. Ukatxa kuntix arsuñ munki ukham lup'iwinaka, ukhamaki parlix. Iglesia jutaskakirakiwa. Ukatxa Tatitun arunakapampix irptayaskitix. P'iqipan lup'iwipampikipi irptayasix. Ukatxa jupan amuyapatxa, qullq mayt'i, uka ch'axwi. Jani uka lup'iwipan jani walikit, jani ukax chiqa askïkit, yaqharu sarxa, sarawayxix. Chiqpacha Biblianx kunsa, kunasa chiqpacha iglesiax Biblianx. Amuyt'anx San Mateo qillqatan. Kunapachatix templor mantixa, templox wali jach'änapi. Iglesiax wali jach't'atapunïn uka temploxa. Ukanaw santo, hasta ukan yupaychapxän, q'uchupxäna, manqhar mantapxäna, kuns lurapxänxa. Ukatxa lup'isipkänxa, ukanxa, uka manqhanxa, qullqinak alakip lurasipkäna, animalanak uka uywanak aljasipkäna, ofrenda luqtañataki. Ukatxa suerte jaqtasipkäna, suertenak uñaschipkänxa. Ukatxa, Tatit Jesusax mantasi cambistanakaw utjänxa, ukanak q'al jupaxa, ukhamarakiw Tatit Jesusax mantsin uk q'al warthapïnxa, uk amuyt'ayistuxa. Inasa anqäxanxa, wali sumächi, wali suma jaqïchi, khuchuymaparux uñt'xtan ukaxa, uka, kamisa uka templon kunayman uywanaka, cambistanaka, jamach'inak aljasipkän, jall uka kipkakïxipi mä jaqix. Kunapachatixa juk'at juk'at uñt'xi ukaxa, ukax jan wali jaqipi uñstxix, kunatix jupan chuymapan amuypan utji uk uñist'ayasxix. Ukanxa alakip lurasipki, cambistanaka. Ukanak q'al warthapïnxa. Ukatxa Diosa uka kipkarakipi jiwasar uñtanistux, chuymas uñantarakistu. Amuyus q'al uñjix Tatitux. Chiqpach iglesiaxa defectoniwa. Janiw jan walinakan. Chiqpach iglesiaxa kunas aski ukax kawkïripachas chiqaxa. Kunapachatix padre parlxikänxa, nax jiwawa, nay Jerusalenaru makhatax, ukan t'aqhisïxa, jiwawa, escribas, ancianos, sacerdote principalanakxa, naru jiwapxitan. Cruzan jiwax, ukatxa kimsür pasakiptipanxa, jaktanxaw. Taqi juchanakam q'umacht'awayxäxa sän. Walja jaqinakaw katuqapxani, wiñay jakañ katuqapxani. Khitinakat iyawsapki nayan jiwawayxaruxa, taqi juchanak q'umachistuxa, jupanakaxa iyawsapkixa, creepkixa, Tatitu Jesucristoxa, jiwañapampiwa q'al q'umacht'awayxistu. Ukar iyawsawapkixa, ukaxa, iglesia satäxipi, ukax chiqpach iglesiaxipi. Inasa uka jaqinakax jan aka chuyma uñanchistuti. Kunsa jupax amuyt'ix Tatit Jesucristo jiwiwa, kunapachatixa jiwkix cruzanxa, jiwasanxa q'al juchanakas q'umacht'awayxistux. Uka chuymapanxa iyawsapxiwa, Jesucristona iyawsapxixa. Ukaxa qhispiyat jaqipi khititixa Tatit Jesusar katuqki ukax. Kunapachatixa juchat p'amp'achayasiwiki ukax, ukaxa iglesia satäxapi, Biblia qillqatanpi ukham yatichistux. Yaqhipanakax janipi uka chuymas uñt'kistutix, kunaks uñjistu jupax. Anqaxat uñkatistux. Jerusalén templo wali jach'a wali sumächinxay. Ukatxa jaqinakax wali suma isthapita jutapxän. Wali munasiri. Kunapachati manqhar mantki ukaxa. Negociokiw utjäna ukanxa. Trukakip lurasipkäna. Aljasipkäna. Fariseonaka. Fariseonakxa ayunapxänwa. Ofrendapxi. Mandamientonak phuqhañ uskusipxi. Kuntix Moisés sawaykänwa, chuymanakapan kunjamänsa. Jan walinakam phuqhantat q'añu. Uñisisiña, uñch'ukisiña, celasiñanaka. Jupanakanx vicionakan tukuntata. Janiw jaqinakax chuymapax uñantañ puedkän. Kunaks jaqix uñtix. Anqaxatak suma isthapt'ata. Wali suma uñaqt'anichinas. Jupanakaxa Tatitur wawanakapätan sapxarakïnapi. Janiw Diosax ukham munkitix jupanakarux maysaru apanukuna. Khitisa Tatit Jesucristorux jak'achasïna. Publicanonak jak'acht'asipxän jan wal jaqinaka. Impuestonak cobrapxän. Wali qullqininak. Mä publicanox kunjamsa utanakxa alantapxaspaxa. Mä hasta trabajirinak, hasta aparasa, jan walinak lurasa. Ukatxa khitistan Jesucristor jak'achisinxa. Ukaxa, wachuq juchan sarnaqirix warminaka, rameranaka. Jupanakaw Tatit Jesusarux jak'achisipxänxa. Kunats jupanakax jak'achaspachänxa. Jani jupanakan, ni wali utjkänti, jan walinak. Jiwasaxa inasa Tatitun waxt'äwipa khuyapayasiñap munaraktampi, kuns uñst'aytan, jan wali luräwinakas q'añunak. Jani jupapachaxa, jan walitap amuyasiw, q'añuxa, chuyma manqhapaxa, q'añu, anqaxatsi, q'añuraki. Ukat jupaxa Tatitun khuyapt'ayasiñapak thaqtxapxixa. Ukat fariseonakasti, escriba jaqinakasti, wali q'añusipkän manqhanxa, manqhanxan wali jaqinakapuni. Isinakapasti, wali suma k'ajkirinakapunina. Ukat jupanakax sapxänwa, nayax wali suma. Nayax Diosan wawapätwa sapxänwa. Jupanakax sapxiwa, Diosaru jiwasax iyawstan sasina. Kunapachati Tatit Jesucristox pujutkän ukaxa, kun arsänxa, jumanakaxa, supayan khitanakapa, generación de víboras sasaw sänxa. Ukatxa jupanakax rechazataw uñjasipxäna. Ukat publicanonakasti, rameranakasti, Cristoru jak'achasipxän, ukatxa, kuntix siskänxa, Jesucristoxa, ukpi jupanakax iyawsapxänxa, jupanaka, jani utjkänti jupanakanxa suma jaqïñaxa. Ukat Tatit Jesús sajänwa. Naya Tatit Jesús naru jak'illa jak'achisinitani. Kuns lurixa. Jesusa discipulonakaparu sarakïnwa. Maynitix nayar arkañ munchitu ukaxa, jupa kipkata armt'aspan ukatsti arkitpan, jakañap apt'asirjamächi ukasa sarakïn. Uka chuymanakas uñant'apa. Wali suma sarnaqäwinakapsa. Iglesia taypis uka pachparak. Arunak ist'asa. Ukatxa, suma sarnaqañar. Suma, ukax lup'iwinak. Pedro kipkipxipi yaqhipax. Tatitun arunakap ist'asipxixa. Ukaxa, khititix Tatitun arunakap katuqki, ist'karaki, lurkaraki ukaxa, Cristona wawapapi, ukaxa, amuyt'asipi, ukat maynitix jupapachaki, lup'iwipar iyawsaskixa, ukaxa, ni Pedro kipkakirakipi. Jupaki amuyatapat lurañ munix mayn may. Jani arurux iyawskiti, ukaxa Pedro kipkakiwa. Tatit Jesusar iyawski ukaxa, kun luramskisa, ukaw chiqpacha. Jupax Tatitux sänax pantjasirjamätaw, enemigoxataw sänwa. Nayraqataxa, jumapacha armt'asim sixaya. Kuns jiwas, maynitixa nayaru arkañ munchitu, ukaxa jupa kipkat armt'aspan saraksa. Ukatsti arkitpan, jakañap apt'asirjamächi ukasa saraksa. Jiwaspachpaxa, apanukuñasawa, lup'iwinakas jan walinakxa. Ukatxa cruzam apxarasim. Kunats ukham parlpachänxa. Jumanakax cruzaniptati? Cruzam apxarasim sipi. Janisa uñjtanxa cruzxa, pero apxarañasawa. Sapa mayni apxarasiñasa. Kunjamti cruzaxa apasïnxa. Toma, cruzam apxaras kamsañch munix. Ukaxa cruzaru ch'akkatatanxa, Tatit Jesusaru. Biblianxa, ukaxa, cruzam chikt'atapi, nayax uñjtxa, jupaxa waliw, ukax janiw walikit, akax walit, janiw ukax askïkit, kuntix akanakat chuymasat amuyat mistki ukaxa, Cruzarux apawix, kuns kut maynix lurañapa. Kuns lurañapaxa. Cruzaruw apkatawayänxa, kuns luränxa. Ukaxa ch'akkatatänwa. Ukata ukham Tatit Jesusax arsuski. Nayarux, nayamp chikt'atämtxa. Kunapachatix jan walt'añ utji, nayaw imxatt'äma. Kunatix munktaxa, nay yanapt'äma. Naxa ch'amañchämawa. Nayamp chikt'at sarnaqam. Tatitur artañ nayraqataxa. Jiwaspachpa armt'asiñasawa. Jiwaspachpa. Jiwasat armt'asiñasawa. Ukatxa jiwaspachpa cruz apxarasiñasawa. Aka jaqixa wali amuyatat suma jaqjamawa. Kunjamsa uka jaqirux nax crucifiquirista, aski jaqjamaraksa sapxipï. Yaqhipax kunjamsa ukham crucifiquirista sapxiw. Jiwasaxa, jani kuna askis utjkit jiwasanxa. Jiwasax amuyt'asxtanwa. Ukataw Tatit Jesusax, ukatxa cruz apañäni. Jumapachpa. Ukax cruzar ch'akkatam. Juicio ukax lurata. Uka tukuyañaw uka jan walixa. Ukax lup'iwinakasa, amtäwinakawasa. Kunatï mistktam juman manqhatxa, ukxat tukjañasawa siwa. Ukatxa, nar arktita sipï. Janti uk lurkätaxa, jumapachak siguik arktasiskätaxa, mä kutkiw sirvisma jutasaxa. Tatitun arup ist'asa. Janiraw, ukatxa jumapachpakiw confiaskta. Janiw askïkit ukaxa. Tatitun arunakapax janjamakiw askïkit, jall ukhamanakpï lup'ipxi. Kunatski Tatit Jesusax jiwix, ukaxa enemigonwa, jan jiwamti. Sas siski ukaxa. Tatitun wawapa. Yaq'usañapaw maynixa. Kunapachatix arskikxa, nax jiwaw sasinxa. Kunsa sañ munpachänxa. Yaqhipanakaxa Tatiturux iyawsapxiw. Ukat jumax juchanïtati saw isktanxa. Ukat siwa. Kun sapxis jaqinakax. Jesucristoxa nayan Diosan wawapawa, nayan Diosaxawa sapxi. Taqi kun luraspax, kunapachatix mayni jist'ixa, kunapachat jiwix cruzanxa ukaxa, taqi juchanakas q'al q'umachawaystu. Ukat jaqinaka ist'asaxa. Ukatxa, Tatitu Jesusax jiwawayipï, pero nax siguikiw, jan walinak juchararakist sapxipï. Ukaxa, askit janich ukax askïki. Chukantixaya, juchanït sasipkakiw jupanakax. Inas jumanakaxa, Jesucriston jiwawipx iyawsapktat Pedrokipaki. Jan jiwamti inas sasipkaksta. Walja jaqinakaw ukham lup'ipxi. Nax juchanïtwa sapxiwa. Nax juchanïtwa sapxiwa. Ukhama ist'asaxa, ukhama lup'ipxi. Ukanakasti lanktasiñ qaljamäpxiwa. Dios pachpaw parlaski. Jesucristoxa, jiwixa, q'al juchanakasxa q'umacht'awayxistu. Ukatawa wali askixa, Tatit Jesús arktañaxa. Ukat awisa mistaniwa. San Juan capítulo 2 ukanxa. Ukanxa, uka casarasiwinxa Jesusax invitatarakïnwa. Ukanx vinowan utjkänti. Ukatxa María mamapax jutänwa. Ukatxa kuntix Jesucristo sapkätamxa, uk lurapxam sänwa. Taqi kunski uk lurapxam. Lurapxam sixaya. Jumanak jan entiendipta, jan lurapxamti, entiendipta luram siti. Janiw ukhamiskiti. Kunti sapkätam ukxa lurapxam sänwa. Amuyt'am, sanis amuyt'am, luram si. Khitis iyawsasmax. Jupapacha apanuk armt'asisina, jumanakax iyawsapxañamaw sistuwa. Ukatxa, Tatitur ist'asaxa arktapxaspa jupapacha armt'asisina. Jesusaxa discipulonakaparuxa sarakïnwa. Maynitixa nayar arkañ munchitu ukaxa, jupa kipkat armt'aspan, ukatsti arkitpan, jakañapa apt'asirjamächi ukasa. Diosata arunak ist'tan ukaxa, iyawsañasawa. Qillqatan kamsisa, ukharu iyawsaña. Inas lup'iwinaksak irpañ munchistu. Aka alwatanxa, janiw ukax chiqäkit, janiw ukham sapxañamäkit. Nayax janiw walïkti uka amuyt'asipxañasawa. Ist'añasawa Tatitun arunakapa. Uka Tatitur arktasaxa arupar arksna jall ukhamäxipi. Ukatxa bendicistuwa, ch'amanchistuwa, imxat'istuwa, wawanakasaru, familiasaru, hogarasar, taqikuna. Akhakamawa liyt'awaytanxa.